Паважаныя глядачы, слухайце і глядзіце казкі дзеда Барадзеда. Я хаджу па белым свеце і гляджу, як вы жывеце. Калі трэба, памагу, бо я ўсё рабіць магу. Хто я, дзед Барадзед, абышу белы свет. І цяпер у ціхі час завітаў да вас. Хто я, дзед Барадзед, абышу белы свет. І цяпер у ціхі час завітаў да вас. З вами побач буду сюды, трэба сюды, зробім сюды. Трэба казка, раз, два, три, вось. Пришел белый свет, и теперь у тихий час завидал до вас. Зараз сказку будем слухать. Цікавую! Найцікавейшую! Першая казка называецца «Піражок». І здарылася гэта казачная гісторія ў адной вёсцы. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа! Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа! Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа! Каже дзецям. Дзеці? Што? Пільнуйце піражок, бо ён ужо так падыходзіць, што зараз гатоў уцячы. Добра. А я пайду на гару, дастану яечак, каб піражок памазаць, каб лішаў выглядзі. І ты хочаш піражочак. Усё, ідзі, ідзі. Бабуля! Яго! Добра! Бабуля! Бабулечка!
бабка едзе, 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 бачыць, зайчык ляжыць. Точно! Зайчык! Ці не бачыў ты перашка? Бачыў. Ён толькі што пабег. Thank you.
новина на дворе. На дворе у нашей местности. Ночью температура опустится до минус 10. Занадто холодно. Днем поветра прогреется. До минус 9. Але ж все равно занадто холодно. Махчима снег, махчима дождь, махчима листопад, махчима все. Раскаркался неяк у осень одна ворона на сметнику. Hello, my friends. London is the capital of Great Britain. I agree with them because I think that a good education is very important. I like bacon, a tomato, cocoso. Вы себе как хотите, а я не собираюсь тут целую зиму мерзнуть. Я не такая дурная ворона, как вы. И что ж ты собираешься робить? Разумная. Полечу за море. Там, кажется, зимы не бывает. Ну, счастливо тебе. Дорогой. Как-нибудь и тут перезимуем. И тут перезимуем. А гонористая ворона уже летела за море. Долго летела, и недолго, аж но бачить, под ее уже не вода, а земля зеленая, а на небе теплое сонечко светит. Ось тут я і спинюся. Бачили ворону саморські птушки. Вони підчинають дерла, вичурля, ворона, поля! Бачила? Okay.
тушки, як тушки, ай, суперзвезда. Неполуночный соловей. Неполуночный соловей. Я наспеваю, як жаба. Жаба! Жаба! Як у того солов'я. Так, так. Это дурні замужки і птушки мені зганили. Розпівай. А. Окей. А я послухаю. Бейбі, бейбі, ума, бейбі. Все птушки і птушки, ай, суперзвізда. Звезда! Да? А рака и след простыл. Кар! Довелося гонористі вороні знов на смітник вертатися. Конец! Давай.
погоню, моя козочка. А чого это ты погонишь? Моя козочка. А чому ти погонишь? Это моя козочка. Моя козочка. Давай на чифіфо. Ну давай. Чифіфо. Чифіфо. Ось. Моя козочка. Я погоню. Ну и гони. Ну и погоню. Ой, ну и гони. По болотам, по травце, по бухалце, стала коза толстая, як бочка. Коза моя козочка, а где ты была? Что ты ела? Что пила? Нигде не была, ничего не ела, ничего не пила. А ось так. Узловался дед на бабу. И давай кричать на всю горло. Бабка! Ты чего ровешь? Что тебе треба? Ну, бабка, зараз будем свариться. Чего это? Потому что ты дрянно мою козочку пасвила. Я надоелась, я бочка. Ну, я тебе зараз покажу бочку. Ты чего, Зайчик, плачешь? Як же мне не плакать? Коло у меня хвост.
плачи! Ти чого, зайчик, плачеш? Як же мені не плакать? Була у мене хатка, а прийшов некий звір рогатий. Гусаки! І вигнав мене з моєї хатки. Потім я того звіра вигоню. Виганиш? Потім! Ей, звір рогатий! Это я, медведь! Иди прячь с зайчиковой хатки! Так, так, уже иду. Сбираю манатки. Учей. Летіла пчола, але ж знову вернулася до зайчикової хатки. Треба помогу, бо я все робить.